Tithokoze Mulungu chifukwa cha tsiku labwino makamaka limene walonetsera makamaka pokhala ndi mwayi woti tigawane uthenga wabwino mu tsiku la lero. Monga tikudziwa kuti nthawi imeneyi timakhala tikuva ziphunzitso zosiyanasiyana kuchokanso kwa azilaliki osiyanasiyana. Koma munamba mwadzifunsako cholinga chimene azilaliki amenewa amakupatsani ziphunzitso zosiyanasiyana? Ilinso ndi funso limene nuwo muyenera kumadzifunsa makamaka pamene mukumvera uthenga wabwino. Cholinga cha alaliki kuti azikupatsani ziphunzitso zosiyanasiyana kuchokera m'mitu yosiyanasiyana ncholinga chakuti nuwo mukakhale opindula mu moyo wauzimu, mukakhale opambana mu moyo wauzimu. Inde tikudziwa kuti enanu ndinu opambana pa ulimi, ena ndinu opambana pa maphunziro, ena ndinu opambana m'business, ena ndinu opambana mu zinthu zosiyanasiyana. Izo ndi zakuthupi, koma nanga kodi zauzimu munakhalako opambana? Munamba mwadzifunsako njira imene inu mungayitsate ncholinga choti mukakhale opambana? Dziwani nchinthu chofunikira makamaka kukhala ndi mtima ofunafuna mutakhala ndi moyo opambana makamaka moyo wauzimu. N'chifukwa chake mtsiku la lero nonanso kuti nthawi imeneyi tipitirize programu imeneyi makamaka paphunziro limene lila moyo opambana mu mzimu. Tikudziwa kuti m'Baibulo timamva anthu osiyanasiyana makamaka kuchokera ku zimene adachitaso zosiyanasiyana. Munthu wina amene ali opatsa chidwi ndiye Davide. Davide adakhalakonso munthu ngati mmene muli inu, ngatinso mmene ndili ine pa dziko lino lapansi. Koma timadziwa njira zimene adatsata ncholinga choti kuti akakhale omukondweretsa Mulungu. Davide akufuna kukhala opambana pamaso pa Mulungu mu moyo wauzimu, pali njira zimeneyo adatsata. Monga timadziwa kuti Davide anali munthu mmodzi amene adagonjetsa mdani wawo, mdani amene anali kulimbana ndi ana a Israeli. Koma Davide ndakhala adali wachichepere, timaona kuti adakwanitsa kugonjetsa mdani amene anali kuwazunza. Ndipo chifukwa chimenecho tikuonabe kuti Davide zinapangitsabe kuti mphamvu ya Mulungu ikhalabe ikupitirira pa moyo wake, zinthu zodabwitsa zopambana zikhalabe zikuchitika m'moyo mwake. Kodi nanga njira imene adatsata Davide kuti akhale opambana m'moyo mwake ndi njira ziti? Tatiyeni tionekonso njira zimene ifeyo tingakhalire opambana mu moyo wauzimu potsatira zimene Davide adachita makamaka pochokera m'buku la Masalimo 119 verse yake 59 ndi 60. Verse 59 ndi 60. Ndinaganizira njira zanga ndipo ndinabweza mapazi anga atsate mboni zanu. Verse 60. Ndinafulumira osachedwa kusamalira malamulo anu. Davide akuti akufuna kukhala ndi moyo opambana makamaka moyo wauzimu. Akuti pali njira imeneyo anatsatira ncholinga choti kuti akakhale opambana pamaso pa Mulungu. Mu verse yake ya 59 ndi 60 wationetsera njira zonse zimeneyo adatsatira kuti akhale opambana. Tikudziwa bwino lomwe kuti munthu akhale ochita bwino pa ulimi wake kaya ndi pa maphunziro, pamakhala ndithu wina wake amene amakufotokozera njira zoyenera kutsata. Sungudzuka mankune kuti lero ndifuna ndikhale opambana pa zakuti, ndifuna ndikhale opambana pa izi. Pamakhala wina wake amene amakuza dongosolo loyenera kuti utsate kuti ukafikire pa chimene ufuna utapambana. Davidenso atalingalira adaonanso kuti nchazere kuti iyeyo akhale pasi aone njira imene iyeyo ingamuthandizire kuti akhale opambana. Tatiyeni tioneni iki yoyamba imene idamuthandizira Davide kuti akhale ndi moyo opambana. Mu verse yake ya 59 Davide akuti ki yoyamba imene iyeyo adayigwiritsa ntchito kuti akakhale ndi moyo opambana, adaganizira njira zake zimene iyeyo anali kudutsa. Ki yoyamba imene Davide adagwiritsa ntchito akuti adaganizira njira zake. Adambozipatsa mafunso, adambolingalira mtima wake udambokhala pasi ndi kuganizira kuti kodi zimene ine ndikuchita ndi Mulungu wanga zikugwirizana, zikumukondweretsa. Izi ndi zimene Davide adachita kuti iyeyo akakhale opambana. Iyi ndi imene ingathandizire inuwo komanso ineyo kuti kakhale ndi moyo opambana makamaka mu moyo wauzimu. Kodi munamba mwaganizirapo za njira zanu? Ngati munthu wofuna kukhala opambana moyo wauzimu
aine akhale olingalira pa zimene amachita. Davide adayamba olingalira njira zake, ntchito zimene anali nkuchita. Adayamba ozipatsa mafunso kuti njira zimene ndikuchitazi, ntchito zimene ndikugwirazi, ntchito imene ndikugwira yopezera ndalama, makhalidwe anga amene ndikukhalira ndi azizanga akumukondweretsa Mulungu. Izi ndi zimene Davide adalingalira. Inunso pamene mufuna kukhala opambana mu moyo wauzimu, ndi chinthu chabwino kwambiri kulingalira njira zanu, kuti kodi njira zanu zimene iniwo muli ndizomukondweretsa Mulungu kapena ayi. Aliyense amene afuna zone kuti akhale opambana mu moyo wake wauzimu ayenera kuti adziyese yekha, adzilingalire, mtima wake ukhale pa chimene afuna atapambanacho. Akatero iye adzakhala opambana mu moyo wauzimu. Pamene ifeyo tikulingalira zofuna titakhala opambana mu moyo wauzimu, tisaganizire za azathu kodi azathu amati chani. Tisadzifanizire ndi anthu ena. Tilipo anthu ena timalephera kuchita chinthu china chake chomukondweretsa Mulungu poona azathu amene timakhala nawo. Kodi ngati adalephera wakuti upanga izi, ine ndiye yani ine? Ngakwanitse izi ngati aolephere iwo weniweniwo, ine kodi nkwanitsa? Anthu ambiri ulephera kumukondweretsa Mulungu chifukwa chofananiza ndi anthu ena amene amachitira. Koma Bible likuti chani? Tatero lingeni buku la 2 Korinto 10 verse yake ya 12. Pakuti sitilimba mtima kudziwerenga kapena kudzilinganiza rokha ndi ena a iwo amene adzivomereza okha, komatu iwo podziyesa akhala ndiwo okha ndi kudzilinganiza okha ndiwo okhala alibe nzeru. Paulo amalembaso buku ili makamaka ulembera akhristu amene anali kwa Korinto, makamaka poona mmene anthu ena amachitira. Anthu ena amadzilinganiza ndi anthu ena, makamaka akakhala ndi azizawo kumadzivomereza kuti iwo ndiye ochita bwino pamaso a Mulungu, kumadziyenereza, kumadzitenga kuti iwo ndi opambana. Ndiye Paulo amadzudzula mchitidwe umene kune kuti tisadzilinganize ndi anthu amenewo, poti iwo ndakhala adzivomereza koma aoneka kuti alibe chani, kodi alibe nzeru ya Mulungu. Iyenso ndi verse yabwino imene ingathandizire inuwo ndine makamaka pamene tifuna kukhala opambana mu moyo wauzimu. Tisadzilinganize ndi anthu ena pokhala kuti iwo mwina amatitsogolera pa zina zake, kuti pokhala kuti iwo ndi abwana athu kuchira kumene ifeyo timapita ndefe tengere zimene amachita iwozo. Tatiyeni ifeyo tilingalireni njira zathu, kuti kodi njira imene ndimachitayi, njira imene ndilili ndiyo mukondweretsa Mulungu kapena ayi. Tidziwe ngati ifeyo tilinganizidwe ndi anthu ena ake, tikhale ofanana ndi anthu ena ake, kuti ampore ena akamachita motere ife sitiyenera chita choncho, tidziwe kuti kulakwitsa. Chifukwa chani? Sitikwaniritsa kuchita chifuniro chake cha Mulungu. Davide pofuna kuti akakhale opambana mu moyo wauzimu, akuti choyamba chimene adachita adaganizira njira zake. Inunso pamene tifuna kukhala opambana, ndi chinthu chabwino pamene ifeyo sitingambe zonse zofuna kuti tikhale opambana mu njira ya Mulungu, tilingalire njira zathu. Kodi munamba mwalingirapo njira zanu zimene niwo mumachita, ntchito zanu zimene mumagwira moyo wanu wa tsiku ndi tsiku? Davide adaganiza za njira yake. Kinaso imene Davide adagwiritsa ntchito kuti makamaka akakhale ndi moyo opambana mu moyo wauzimu, adaganiza za njira zake, akuti adabweza mapazi ake atsate mboni zanu. Waona njira zake kuti zili zopanda pake pamaso pa Mulungu. Chimene adachita ndi chani Davide? Akuti adabweza mapazi ake. Davide adasiya kuchita zinthu zosalungama pamaso pa Mulungu, adabwerera koyipa kumene anali nkutsata, makamaka kumene amachita zinthu zolakwika zosiyana ndi mawu a Mulungu. Izi ndi zimene Davide adachita makamaka kuti akakhale ndi moyo opambana. Davide adabweza mapazi ake. Inunso pamene mufuna kukhala opambana mu moyo wauzimu, ndi chinthu chamtengo wapatali kuti makamaka pamene mwalingirira njira zanu,
mwazindikira kuti njira zimene mukudutsa nzolakwika, bwezani mapazi anu mutsate mboni za Mulungu. Mukatero inuwo mukhala opambana mmoyo wanu wauzimu. Funso nkumati, tsono kodi pamene ifeyo tibwerera titsate kumene Mulungu akufuna, pofunafuna kuti ife tipeze njira yopambanira nayo, kuti kodi ifeyo tikhale ndi moyo wopambana moyo wauzimu, nanga tipite kuti? Ili ndi funso limene ifeyo tingamadzifunse. Tisayiwale kuti Yesu Khristu adationetsera njira ziwiri m'buku la Mateyu 7 verse 13 ndi 14. Buku la Mateyu lidationetsera njira ziwiri, akuti njira ina ndi yopapatizika, ina yotakara. Ndipo akuti njira yopapatizikayo ili yovuta kuti uyidutse, mpamene yotakarayi ndi yophweka kuti uyirani kodi uyidutse. Iyi yopapatikizayi chifukwa cha malamulo yovuta kuti anthu ayidutse, ndipo oyidutsa njira imeneyo alowerengeka. Koma pamene yotakarayi ali ndi gulu odutsa njira imeneyi, koma mathelo a njira imeneyi akuti nchani? Akuti ndi chiwonongeko. Munthu kuti ukhale opambana mu moyo wauzimu, choyambirira ndi kufunafuna njira yorudutse makamaka iweyo kuti ukakhale opambana mu moyo wauzimu wako. Davide adabwerera kumene anali nkupita natsate mboni za Mulungu. Kodi inunso pamene mukufunafuna mtakhala opambana mu moyo wauzimu, simuona kuti chinthu chofunikira kubwera kumene muliko? Mungabwerere kuti? Buku la Efeso 3 verse ya 21, kwa iye ukhale ulemerero mu mpingo ndi mwa Khristu Yesu kufikira mibado yonse ya nthawi za nthawi. Ameni. Kumene inu ndi ine tingapite, Baibulo likutisonyeza njira. Kuyenera kuti inu ndi ine tipite, akuti ndi mu mpingo mwa Yesu Khristu. Akuti mpingo ndi wa Yesu Khristu wokha. Inu ngati mufuna kukhala opambana mu moyo wauzimu, kumene muyenera kuti mupite pamene mubwerera kumalo olakwika amene muliko, akuti mupite kwa Yesu Khristu. Chifukwa chani? Akuti mpingo ndi wa Yesu Khristu. Mpingo ndi wa Yesu Khristu. Uku kumene inu ndi ine ngati tifuna kuti tikhale opambana mu moyo wauzimu, tiyenera kuti tipite. Davide afuna kukhala opambana mu moyo wauzimu, choyambirira kuti adaganiza njira zake. Chachiwiri, adabweza mapazi ake atsate mboni zanu, atsate mboni za Mulungu. Inunso pamene mwabweza mapazi anu, pamene mufuna kubweza mapazi anu, muyenera kuti mulingalire njira yoyenera kuti mutsate. Baibulo latifotokozera njira yoyenera kuti ifeyo tipite. Baibulo likuti chani? Likuti mu mpingo ndi mwa Khristu. Tsono ngati mu mpingo ndi mwa Khristu, kodi ife tiyenera kuti tipite kuti? Ndi kwa Yesu Khristu basi. Kulibenso kwina kumene ifeyo tingapite. Tikamenenganso buku la Aroma 1 verse ya 16, imatifotokozera bwino kuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi, pakuti uli ndi mphamvu yakupulumutsa munthu. Kutanthauza kuti pamene ifeyo tikhala mu mpingo wa Yesu Khristu, tikhala kuti tamba kuchita chifuniro chake cha Mulungu. Pokhala kuchita chifuniro chake cha Mulungu, akuti pakuchita chifuniro chake cha Mulungucho kuli ndi mphamvu yakupulumutsa munthu. Chimene ife tikachita mu mpingo wa Yesu Khristu ndi chani? Kumva uthenga wabwino. Uthenga wabwino chifukwa chani? Chifukwa kuti uli ndi mphamvu yakupulumutsa munthu. Kodi inu simufuna mutapulumuka? Simufuna mutakhala ndi moyo opambana? Kuti munthu ukhale ndi moyo opambana mu uzimu, si nkhani yongudzuka mankulire ndikhala opambana moyo wauzimu. Zikuyenera kuti uchitepo kanthu. Zikuyenera kuti utsate njira ndondomeko kuti ukafikire pakupambana moyo wako wauzimu, ngati mmene adachitira Davide. Ndipo Davide akutionetsera njira zimeneyo adadutsa kuti akhale opambana mu moyo wauzimu, zimenenso inu ndi ine lero lino zitithandizire kuti kakhale opambana mu moyo wauzimu. Tikamenenga buku la Yakobo 1 verse 25 ikufotokoza kuti, koma iye wakupenyerera mlamulo langwiro ndilo la ufulu na lero chipenyere ameneyo posakhala wakuva wakuyiwala komatu wakuchita ntchito adzakhala
odala nkuchita kwache. Apa buku lako bo lilifotokozeraso mmene ifeyo tingachitire. Mlembi olemba buku limeneli akungutifotokozera kuti amene atsatira lamulo limene lili la Mulungu, limene lili la ngwiro, akuti ameneyo atchedwa odala. Ngati inuwo mungakhale mu mpingo wa Yesu Khristu, ngati inu mungatsatire njira zimene Davide adagwiritsa ntchito kuti akakhale wopambana mu moyo wake wauzimu, akuti mukatchedwa odala. Chifukwa chani? Chifukwa ndi njira ya ngwiro imene ndithu ili yolungama pamaso pa Mulungu. Ndi njira yokha imene ili yoyenera pamaso pa Mulungu. Ngati inu mukakhala mukuchita chifuniro chake cha Mulungu, ngati mukakhala kuti simukuchitanso zintchito za mu mdima, pokhala kuti mwasiya zimenezonso, akuti mukakhala kuti inuwo mukutsatira lamulo la ngwiro. Mukakasiya zonsezo nkuyamba kutsatira zimene Mulungu akufuna, mukakhala kuti inu mutsatira lamulo la ngwiro. Munthu kuti ukhale wopambana mu moyo wauzimu, zimafunikira ndithu uchitapo kanthu ngati mmene Davide adachitira. Davide akutionetsera njira zimeneyo adatsatira kuti akhale wangwiro mu moyo wake wauzimu. Davide akupitirizabe kutionetsera zimeneyo adatsatira kuti akhale wangwiro makamaka mu moyo wauzimu, kuti iyeyo akhale wopambana mu moyo wauzimu. Mu vesi ya 6 ikufotokoza kuti ndinafulumira osachedwa kusamalira malamulo anu. Akuti kiyi ina imene Davide adagwiritsa ntchito kuti akakhale wopambana mu moyo wauzimu, akuti adafulumira osachedwa. Njira yoyamba watifotokozera kuti iye akhale wopambana mu moyo wake wauzimu, adaganizira za njira zake. Njira yachiwiri akuti adabweza mapazi ake atsate mboni za Mulungu. Njira yachitatu imene Davide adagwiritsa ntchito ari adafulumira sadachedwa. Atazindikira kuti kumene ndili kuno sikwabwino, zimene ndikuchitazi zikusemphana ndi Mulungu, chimene adachita Davide ndi chani? Adabwerera akuti sadachedwa ayi, adafulumira kuyambutsatira zimene Mulungu amafuna. Inunso pamene inuwo ndine tifuna kukhala opambana mmoyo wathu wauzimu, tikuyenera kuti tifulumire kulowa mu mpingo wa Yesu Khristu, tifulumire kuchita chifuniro chake cha Mulungu. Tikatero ifeyo tidzakhala opambana. Koma ngati ifeyo tingangozindikira kuti ine zimene ndikuchitazi sizabwino pamaso pa Mulungu, nkwangu kukhala osabwerera osafulumiranso komwe, tikudziwa zoti tikulakwitsa. Tidziwa zoti ifeyo tikulakwitsa. Tatene tiwerengeni buku la Akolose 3 vesi yake ya 23. Chilichonse mukachichita gwirani ntchito mochokera mu mtima, monga kwa Ambuye osati kwa anthu ayi. Buku la Akolose likutifotokozeranso chinthu china. Pamene ife tizindikira kuti njira zimene tinali nkuchita zosiyana ndi zimene Mulungu akufuna, ndipo tazindikira tabwerera, Bible lifotokoza kuti tifulumire. Pamene ife tifulumira, akuti chitani mwa Ambuye osati kwa anthu ayi. Buku la Akolose 3 vesi ya 23 ikutifotokozera zintchito zathu ife zimene tichite mwa Ambuye osati mwa anthu. Kodi inu zimene inu mumachita pofuna kupambana mmoyo wanu wauzimu, mumachita mwa Ambuye kapena mumachita mofuna kukonjoletsa anthu ena? Alipo anthu ena amene akulephera kuchita zinthu zomukonjoletsa Mulungu, makamaka chifukwa chofuna kukonjoletsa anthu amene amakhala nawo. Dziwani ngati mmachita choncho mmalakwitsa. Bible likuti chani? Likuti zintchito zathu zonse tichite mwa Ambuye osati mwa anthu. Tikatero ifeyo tidzakhala opambana mmoyo wauzimu. Kuti tikhale opambana mmoyo wauzimu, tikuyenera kuti ifeyo tichitepo kanthu, tichite mwa Ambuye. Tikachita mwa Ambuye ndiye kuti tikhala omukondweretsa Mulungu. Tikawerenganso buku la 2 Korinto 6 vesi yake ya 2
limatifotokozeraso bwino kuti imeneyo ndiye nyengo yakupulumuka. Imeneyo ndiye nyengo yoti inuwo ndi ine tipulumutsidwe. Pamene ifeyo tazindikira njira zonse kunekuti njira imene ndinali nkuchita sinali yabwino, ndipo tabwerera, ndipo tafulumira, akuti imeneyo ndiye nyengo yakuti inuwo mupulumuke. Kodi inuwo pamene inuwo mulingalira makamaka zofuna kukhala ndi moyo opambana, moyo wauzimu, mukudziwa kuti imene ndi nyengo yoti inuwo mukhoza kupulumuka mu nthawi imeneyi? Mukhoza kupulumuka pokhapokha ngati inuwo mungatsate njira zimene Davide adatsatira makamaka pofuna kukhala ndi moyo opambana, moyo wauzimu. Moyo wauzimu kuti ukhale opambana ndikuva mawu, ukamva mawu uchitepo kanthu, monga amene adachitira azathu ena. Atafuna kukhala opambana mu moyo wauzimu, atalingalira za njira yofuna yopambanire moyo wawo wauzimu, adabwerera natsate mboni za Mulungu, adafulumira. Atafulumira adachita chani? Adayamba kutsatira zimene Mulungu amafuna. Mwachitsanzo ndi Lidia komanso banja lake lonse. Lidia ndi chitsanzo chabwino chimene ndithu chidaonetsa kufulumira kutsata zimene Mulungu amafuna. Lidia ndi abanja ake atamva uthenga wabwino sanachedwe ayi, adabatizidwa tsiku lomwelo. Chimodzimodzinso mdindo panjira, pamene adamva uthenga wabwino sadachedwe, adabatizidwa, adafulumira. Inunso ndine pamene tikufuna tikhale opambana moyo wathu wauzimu, tamva kuti pamene Davide adakhala opambana moyo wake wauzimu, ina imene adagwiritsa ntchito adafulumira. Inunso ndi ine tikuyenera kuti tifulumire makamaka kupita kumene ifeyo tingakapeze zinthu zimene zili zofunikira kuti kakhale ndi moyo opambana, moyo wauzimu. Tisachedwe, tiyeni tifulumire kulowa mu mpingo wa Yesu Khristu, pakuti ndi wokhawo umene ifeyo ukatipezetse moyo wosatha. Kodi ni chokulepheretsani ndi chani kuti mufulumire? Fulumirani, musachedwe ayi. Izi ndi njira zimene Davide adagwiritsa ntchito kuti iye akhale ndi moyo opambana. Njira inanso imene Davide adagwiritsa ntchito kuti akhale ndi moyo opambana, mu vesi yomwe ya 60 adasamalira malamulo a Mulungu. Mu vesi yake ya 60 akuti ndinafulumira osachedwa kusamalira malamulo anu. Akuti chimene adachita chinthu china Davide adasamalira malamulo a Mulungu. Munthu kuti ukakhale opambana mu moyo wako wauzimu ukuyenera kuti ukasamalire mawu a Mulungu monga amene Davide adachitira. Kodi inuwo pamene mufuna kukhala opambana moyo wanu wauzimu, simuona kuti chinthu chofunikira kuyamba kusamalira zimene Mulungu amafuna? Kuchita zimene Mulungu amafuna ndi chinthu chofunikira kwambiri. N'chifukwa chake tikawerenga m'buku la Mateyu 7 verse 21 imafotokoza bwino kuti si onse amene anena kuti Ambuye Ambuye amene akalowa mu ufumu wa Mulungu, koma okhawo akuchita chifuniro chake. Kutanthauza kuti pamene inuwo tifuna kukhala opambana mu moyo wauzimu, tikuyenera kuti tichite chifuniro chake. Tikatero ifeyo tikakhala opambana mu moyo wauzimu. Tatiyeni pamene ifeyo tifuna tikhale opambana moyo wauzimu, tiyambe kusamalira zimene Mulungu amafuna. Musamalira bwanji? Posunga malamulo ake. Tisunge malamulo a Mulungu monga buku la Yohane 14 verse 15 imanenera kuti iye amene akonda ine asunga malamulo anga. Kuti kodi inuwo mumasunga malamulo a Mulungu? Pamene inuwo mufuna kukhala opambana moyo wanu wauzimu, mwakonzeka kudzasunga malamulo a Mulungu? Mulokonzeka kusamalira zonse zimene Mulungu amafuna? Kukhala moyo opambana moyo wauzimu ndi chinthu cha mtengo wapatali, ndipo ndi zinthu zabwino zedi. Koma kuti mukhale opambana, mukuyenera kuti inuwo muchitepo kanthu, kuti inu mukapeze moyo wosatha.
si chinthu chongochipeza mosavutayi, zikwene kuti inu muchitepo kanthu. Taphunzira chani? Davide kuti akhale opambana mu moyo wake wauzimu, pali kiyi zimene iyeyo adagwiritsa ntchito kuti akakhale opambana. Kiyi yoyamba imene adagwiritsa ntchito Davide akuti adaganizira njira zake kuti akakhale opambana. Njira yachiwiri akuti adabweza mapazi ake. Njira yachitatu adafulumira sadachedwa ayi. Njira yafolo adasamalira malamulo a Mulungu. Inunso pamene tifuna kukhala opambana mu moyo wauzimu, ndi chinthu chabwino pamene tamva mawu a Mulungu lero lino kuti titsatire zimene mzathu Davide adagwiritsa ntchito kuti makamaka tikakhale opambana mu moyo wauzimu. Khalani opambana makamaka pakuchita zimene Mulungu akufuna kuti moyo osatha tikaupeze. Kukhala opambana mu uzimu ndi chinthu cha mtengo wapatali. Osangokhala opambana pa zinthu za dziko lapansi, pa zinthu zakuthupi. Tiyeni tikhale niko ndi njala yofuna titakhala opambana mmoyo wauzimu. Tikatero ifeyo tidzakhala mukondweretsa Mulungu wathu. Ambuye dzokudalitsa adalitse inu nonse. Amen.